Tallinna haridusamet määrab elukohajärgse kooli arvestades esmajärjekorras õpilase elukoha lähedust koolile ja ühe pere laste õppimist samas koolis. Lapsevanemal on võimalus valida oma lapsele kas eesti õppekeelega kool või eesti õppekeelele üleminev kool. Sääse tänaval alustati jalgteele valgustuse panekuga. Seni suurte tammepuude varju jäänud jalgtänav saab uued valgustuspostid, muutes selle ala oluliselt turvalisemaks ka pimedal ajal. Tere vaatama Tallinna uudiseid! Veidi enam kui nädala pärast saavad Tallinnas esimesse klassi minevate laste vanemad hakata esitama laste kooli astumise avaldusi. Tänavu on oluline märkida taotlusele oma lapse keele eelistus. Kas vanem soovib panna lapse eestikeelse õppega või eestikeelsele õppele üleminevasse kooli? 1. märtsil algab Tallinna koolides esimesse klassi minevate laste taotluste vastuvõtmine. Koolikoha määramise aluseks on lapse rahvastiku järgne elukoht ning samuti võetakse arvesse ühe perelaste õppimist samas koolis. Hiljuti meedias levinud hirm, et eesti emakeelega laps suunatakse ülemineku kooli, kuna see on kodu lähedal, ei ole põhjendatud. Me muutsime määrust, mille kohaselt siis lapsevanem saab õiguse valida, kas ta tahab siis tema laps õpiks eestikeelses koolis või siis eestikeelsele õppele üleminevas koolis. Taotlusele tuleb kindlasti märkida oma sellekohane eelistus. Neid, kes oma elukohta vahetult enne kooli algust muudavad, et laps soovitud kooli saada, võib oodata ees halb üllatus. Kui juhtub nii, et konkreetses koolis kohad saavad otsa, siis kindlasti hakatakse kaaluma ja vaatama, mis ajal on registreerinud inimene ennast konkreetsesse piirkonda. Ja lähtuvalt sellest tehakse ka kaalutletud otsus. Tänavu sügisel alustab Tallinnas kooliteed veidi üle 4800 lapse, mis on mõnevõrra enam kui harilikult. Koolikohad linnas ühtlaselt ei jaotu. On koole, kus kõik kohad ei täitu, end on ka neid, kuhu kohalikud lapsed ära ei mahu. Kõige kriitilisem on ikkagi kesklinn, no osaliselt ka Põhja-Tallinn ja Haabersti. Vaatame, kuivõrd populaarseteks osutuvad Nõmme koolid, aga nii Nõmmel kui ka Lasnamäel on õpilaste arv langustrendis. Kuidas teie koolil, kas sügisest saab siin olema kohti üle või puudu? Ma arvan, et pigem üle, sellepärast, et järjest rohkem vene õppekeelega lapsevanemaid soovivad oma lapsi panna eestikeelsesse kooli, mis on ju aru saadab ja tegelikult väga tore ja mõistlik. Kuna meil on ees eestikeelsele õppele üleminek, siis ega me siin õpetajatega väga laiutada ei saa. Seetõttu see võib-olla isegi on oma moodi abiks, kui meil väike periood, ma rõhutan, väike periood võib-olla olekski mõned klassid vähem, et me suudaksime siis selle ülemineku niivõrd kenasti ära teha ja disainida, et edaspidi jälle võtta suuremaid paralleele vastu. Väga mugavalt saab kuni 15. märtsini lapse koolitaotlust esitada e-kooli keskkonnas. Info koha määramise kohta edastatakse vanematele 20. märtsil. Oma koolivaliku otsusest tuleb teada anda 10. juuniks. Häirekeskus sai kell 16.16 teate tulekahjust Tallinnas Kristiine keskuses. Päästeameti pressiesindaja sõnul põles Kristiine keskuse raudteepoolne laohoone. Tulekahjule reageeriti suurte jõududega. Kohe alustati ka inimeste evakueerimist. Päästeamet palus kõikidel piirkonna elanikel kodudes uksed ja aknad suletuna hoida ja sundventilatsioon välja lülitada. Võimalusel palutakse vältida tulekahju piirkonnas viibimist. Põhjus on välja selgitamisel. Tulekahjus keegi vigastada ei saanud. Sääse tänava jalakäijad saavad kevade hakuks valges käia ka pimedal ajal. Sealne jalakäijate tee saab uue valgustuse. Sääse tänaval alustatakse jalakäijate teele valgustuse lisamist. Praegu varjavad suureks kasvanud tammed sõidutee valgustuse ja jalakäijatel on ikka pime. Õhtul koeraga jalutamas käies kindlasti heitab. Ma suvel ei käi siin. Ma suvel olen maakodus. Et mind jah, need lambid üldse ei morjenda. Tööde käigus paigaldatakse jalgtee valgustus, lisaks sellele valguspostid Sääse tänav 9, 11 ja 13 majade hoovis asuva jalgtee ja kõrval asuva mänguväljaku äärde. Me rajame praegu kaablitrassi ja tegelikult tuled tulevad ka siia, et meie taga on näiteks üks posti asukoht kohe.
et kui meil on trassid rajatud, siis paneme mastid püsti ja siis läheb asi põlema. Et siin on üle kilomeetri trassi kaevata ja mõned lõigud on ka kinniselt puurimisega. Ehk siis hetkel kaevame lahtist trassi, aga teed ületused, need lähevad kinnise meetodiga. Jalage, et see töö ei sega, et mahub ilusti mööda siit. Et kui vajadusel ongi, siis suuname mattidega lihtsalt jalakeed ümber, et kerglikus see on lahti alati. Sääse tänava elanikud on paar aastat kurtnud pimeda kõnnitee üle. Tee äärde jääb Mustamäe keskus ja inimesed kasutavad jalgteed meelsasti. Nagu me näeme, loodus, kes kasvab meiega koos, on kasvanud nii võimsaks, et tänava valgustus, mis on sõidude ääres enam seda, nagu kergliiklusteed ei valgusta ja inimesed ütlevad, et väga-väga pime on. Ja noh, võitlesime, mis me võitlesime, aga nüüd oleme jõudnud siis selleni, et järgmisel nädalal algavad siin. Tööd paigutatakse üle 30 uue valgusti selle kergliikluste äärde ja tegelikult kaasatakse ka lähedal asuvate majade hoovid, kus mänguväljaks saab parema valgustuse ja majade hoovid saavad parema valgustuse. Tööde tegemise ajal jääb tänav jalakäijatele avatuks. Kokku paigaldatakse 38 valgustusmasti koos kaasaegsete LED-valgustitega. Tööd on plaanis lõpetada juunis. Valgustuse uuendamine läheb maksma üle 115 000 €. Sel aastal on Tallinna eelarvest kultuurivaldkonna jaoks arvestatud 40 miljonit €. Varasemast rohkem hakatakse tähelepanu pöörama ka sellele, et kultuurisündmustele pääseksid mugavalt erivajadustega inimesed. Vajadustega inimestele suunatud kultuurisündmuste inspiratsioonipäeval muusikalis etteastega üles astunud vaegnägija Maarja-Liis Orgmets ütleb, et ise saab ta kontserte nautida vaid koos saatjaga ning enamasti tähendab seda alle ka kahe pileti soetamist. Ratastoolis isikute saatjatele on juba ammu tasuta piletid, aga ka nägemispuudega isikud vajavad saatjat. Kontsertil. Ja mina päris tihti kasutan seda võimalust, et ma olen pöördunud kontserti korraldajate poole küsimustega, et kas neil on võimalik pakkuda saatjale siis pilatit ja sellest on väga suur abi olnud, kui on vastu tuldud. Tallinn eraldab tänavu esmakordselt 50 000 € selleks, et toetada kultuurisündmuseid, mis on ligipääsetavad spetsiifiliste erivajadustega inimestele. Me räägime sellest, et loojad korraldajad, läbiviijad on meie enda muusikud, näitlejad, me räägime professionaalsetest kultuurisündmustest, aga neid kavandades või luues mõeldakse algusest peale mõnele konkreetsele erivajadusele. Olgu see siis kuulmispuue, nägemispuue, füüsilised erivajadused. Arvestatavat rahastust plaanitakse tänavu anda kolme kultuurisündmuse toetamiseks. Olgu mainitud, et ligipääsetavus ei tähenda pelgalt kaldteid või laiesid lifte. On ka sihtgruppe, kelle jaoks peab ka kultuurisündmuse sisu olema nii-öelda ligipääsetav. Käitumishäirega inimestel, vaimamuudega inimestel on raske osa võtta nii nimetavatest tavalistest kultuurisündmustest, kus meie saame minna 8 tunniks saali näiteks ja naudime seal muusikat või etendust. Kuigi nõudlus on olemas, siis kultuurikalendritest selliseid üritusi, kus oleks ka kõrgel tasemel ligipääsetavus tagatud, leiab täna pigem vähe. Meie ürituse ehk siis ühtekuuluvuskontserti puhul on see oma, et ütleme kolmandik eelarvest, et mis on väga suur osa. Ja see on juba täna hetkel ikkagi selliste heategevusliku poolega ka, sest meie puhul tõesti 100% on ligipääsetavus tagatud. Õiguskantsleri kantseleis on avatud Tallinna Linnamuuseumi näitus kirjanik Aino Kallasele kuulunud mööblist. Mööbliesemete hulgas on mitmeid huvitavaid eksponaate. Näiteks mahagonist messing panustega silinder sekreter ja Londoni vanadraami turult soetatud vitriinkapp. Ajaloo tundlik kirjanik Aino Kallas elas aastatel 1922 kuni 1934 Londonis. Selle aja jooksul otsis ta pidevalt vanagraami turgudelt ampiirstiilis mööblit. Üks leid osutus eriti huvitavaks.
pähklipuust vitriin, mis kuulus Londoni pankurile ja suurärimehele Charles Clarence Hattrile. Ja tol ajal paljud ärimehed müüsid oma vara, kuna oli majanduslangus ja too konkreetne ärimees, kellele see kuulus, oli üldsegi pangapettusega vangi sattunud. Ja Aino ise kirjutab, et väga, see oli mul väga suur leid ja minu lemmike ost üldse. Ja et oli nagu väga õnnelik selle üle ja see on kenasti vastu pidanud. Siin on veel üks väga huvitav, isegi kaks on neid. Väga huvitav Excel päev. Mis te arvate, mis see võiks olla? See on kuuler siis nii-öelda 19. sajandi lõpust pärit mahagonist ja selliste kaunite nikerdustega kuuler. Ja neid õnnestus sellest kirjutab Kaino Kallas pikalt oma mälestustes õnnestustel saada ühelt oksjonilt Londonis. Haruldane on ka isalt päranduseks saadud mahagonist messingpanustega silinder sekretär. Ja see oli tema kaasavara, sellest ta kirjutab ka oma mälestustes, kuidas käis temaga kaasas igal pool, kus ta oli küll Peterboris elades, küll Tartus ja Londonis samuti. Ja väga huvitav osa on see, süsteem, kuidas see liigub. See on niimoodi lukku. Niimoodi kenasti, siit on see võimalik lukustada. Ja Aino Kallas ühes oma mälestustes kirjutab, et kord oma turu tuurilt tulles avastas ta, et see lukk oli lahti murtud. Aino Kallas lahkus Eestist 1944. aastal ning jättis kogu oma mööblikogu siia. Näitust õiguskantsleri kantseleis saab külastada vaid eelregistreerimisega ekskursioonidega. Järgmine võimalus selleks avaneb 28. märtsil. Sel aastal andis president Alar Karis oma tänusõnad koos ordeniga üle 151 inimesele. Nende hulgas ka pikaajaline poepidaja Alma Soover, kes oli parasjagu trammis, kui talle presidendi kantseleist helistati. Alma pood Väike Kalamaja tänaval on aga üle elanud kaks rahareformi, mitmed kriise ja murdnud pole seda tublit naist ka koroona. Üks väärikatest presidentilt aumärgi saanu on enam kui 30 aastat Väike Kalamajas tööstuskaupade poodi pidav Alma Soover. 88-aastane vanaproua on tänagi jutukas ja tragi. Naine alustas kaubanduses töötamist 18-aastaselt. Ordeni saamist kuuldes kaotas proua peaaegu kõnevõime. Elistati mulle, kui ma olin trammis, ma ei saanud midagi aru. Ma ütlesin ära veel, et ma ei saa rääkida, mulle ei ole vaja. Jaa, aga meil on niisugune uudis, et te saate autasu. Ma sain, oi jah, et siis ma tulen töö juurde, siis räägime. Alma lubab ordenit pärast vabariigi aastapäeva kõigile näidata ja tõenäoliselt leiab see koha kaupluses. Siis saab kohalik rahvas seda uudistada. Ma esialgu arvan, et ma panen ta ikka siia seina peale. Kõigile vaatamiseks siia? Oma poe seina peale. Esialgu hoian rinnas võib-olla, kui teda saab panna. Ja siis panen siia poodi. Mõistagi lubab Alma vabariigi aastapäeval tõsta pitsi riigi terviseks ning maitsta kiluleibu koos sõpradega. Tallinna linn pakub tänavu elanikele tasuta õigusnõu 17. nõustamispäeval, mis toimuvad graafiku järgi igas linnaosas. Õigusnõustamise päeva raames on võimalik tasuta õigusnõu saada perekonnaõiguse, pärimisõiguse, võlaõiguse, lepinguõiguse, tööõiguse, maksuõiguse, tarbijakaitse, täitemenetluse ja korterühistuga seotud küsimustes, samuti suhtlemisel kohalike omavalitsuste või riigiasutustega. Veebruaris on nõustamispäevad kavas neljapäeval 22. veebruaril kella 2-6 õhtul Nõmme linnaosa valitsuses ning 29. veebruaril kella 9 hommikul kuni 2 päeval Haabersti linnaosa valitsuses. Nõustamine toimub eesti, vene ja inglise keeles ning eelregistreerimist ei ole. Tallinnas jätkuvad Eesti Vabariigi 106. sünnipäeva pidustused. 22. veebruaril kell 19 toimub Vabariigi aastapäeva kontsert Peeteli kirikus. Esineb Liisi Koikson. Uksed avatakse 18.15. Kontsert on tasuta. 24. veebruaril kell 15 Lasnamäel Jüriöö pargis toimub Vabariigi aastapäeval piduriktseremoonia, kus mängib Kaitseliidu Tallinna malevaorkester. Koha peal pakutakse ka keha ja vaimu soojendavat tasuta suppi. Keskkonnaagentuuri ilmaprognoosi järgi tuleb nädala lõpupoole kuni 8 kraadi sooja. Vaatame üle Tallinna ilmateate.
Neljapäeval pilves ilm, mitmel pool sajab vihma sooja kuni 3 kraadi. Reedel pilves ja vihmane ilm, pärast lõunal sadu lakkab ja õhtul pilvisus hõreneb. Sooja tuleb 5 kraadi. Laupäeval pilves ilm, mitmel pool sajab vihma sekkaga lörtsi. Sooja laupäevaks 5 kraadi. Head sõbrad, aitäh, et vaatasite Tallinna uudiseid. Meie lugudele saate pilgu peale heita ka YouTube'i Linnameedia kanalis. Kohtumiseni!